Hello guys, silok sé video sé roasting video mang. Mising réngam nolu kolopé silok ajjoko agom luposunam lagangé. Silok sé video sé modung Mising réngam nolu silok sé video sé monam agom dé sémpé Mising réngam nolu ngo kampon ko A to Z YouTube channel sém 9000 ko subscribe kori bila. Airupé ngo asin sé mépodung Mising réngam nolu sémpé ngo aru agolopé ayana gílangka Mising réngam nolu, Mising réngam nolu silok sé ngo video sém nolu appíng kapotoka, end pé kamílo kampon ko silok ko agom leji nolu aru bujila ekpé. Mising réngam nolu kampon ko séko séko ayadagji aru agoloi aya lubulo. Tela gímílo Mising réngam nolu kolopé ngo aru ajjoko aipé video monam chesta koripé. So video nolu saimang ngo aru agoloi ngo aipé aipé video monam chesta koridung Mising réngam nolu kolopé aru ajjoko mane ngo video nolu kangken entertainment barapé. Aru séko séko ngo roast modagji airupé ngo mane personal attack bilang ngo moko mamang. Oke Mising réngam nolu sékai sé video nolu kanggela ngo roasting video nolu kanggela na. Akosin aimapé mémapé kan nolum je roasting modag émna, odokké roasting modag émsém nolum ngo aimapé méla roasting momang, odokké Mising réngam nolu silok ngo important agom dé luko lela agom dé lepoto, odokké Mising réngam silok sé video sé sémpé, lomdanna nolu roasting video paye kupé, roasting video nolu okta agom dé padibo pare, odokké Mising réngam nolu séko séko kampon ko A to Z YouTube channel sé super subscribe kori mana lomdanna subscribe kori dibe 10,000 ki moto Mising réngam 10,000 ki mane ngo live lupé, odokké 10,000 ki mane live gílana Mising réngam nolu ngo oko agom ngo live lo taiye ngo live to nolu ngo direct direct agom lupé Mising réngam nolu ko silok sé video sé, itang abar ko Mising réngam nolu kabo mabo kabo appíng like, share, comment bilangka, ko Mising réngam nolu séko séko super lopé share kori mana share kori to ajon aru nopé kampon ko A to Z YouTube channel sé 9000 ko subscribe ka namna kinna ko Mising réngam silok sé video sé itang abar ko Mising réngam nolu silok sé video sém kabo mabo kabo appíng like, share, comment bilangka, ko Mising réngam nolu comment box lo opai ka lumul luyar ko kamo comment box lo lui lai ko Mising réngam nolu séko séko kampon ko A to Z YouTube channel sé subscribe kori mana subscribe kori bell icon nolu to bell icon nolu la Mising réngam nolu notun video upload tanai nolu appíng na kapo la. Oke Mising réngam nolu séko séko.